Lagi gabut. Nah, ndak tukar, Mak. Hah? Yang dah tukar beli baru? Den nak masuk YouTube. Tapi dah tukar, cek dah ka apa? Pasar. Ah, tukar. Kacamato cek ni. Sudah ka kacamato pasar. Koren 1 sen stek. Dari ma foto anak gadih terletak adalah dulu situ gitu. Di ma foto anak gadih ni ya, ada nama dah situ. Ya. Kusuk. Aku topik awak ni. Kamu ini topik nomor awak ni, balik situ. Ya. Tu tuntungan. Tuntungan. Dia cicik tadi soto ni. Ada rancak dia, dia masuk situ. Dokter lah, gabung situ. Masuk lah, soto lah. Cicik tadi soto, dia pilih lah. Mau barang je. Tu masuk dia. Dalam HP dia, kadian urang ni. Dalam HP nyak foto, sobok-sobok urang panjang gigi. Samo je indak. Ni nan jaleh acak sabuah surang tu. Nampak, eh? Kalau kusuk je dalam amik tu banyak. Jaleh, tak itu urang hitam, urang putiah, urang jaleh. Dia gak obuak lah nang kalucuan ni sabuah deh. Tengok obuak dah sudah dah sabuah keribu. Lah, lah. Ma tahu ni sabanyak deh, kok sosek urang sakali nak. Tapi dia tak dipercaya. Di ma urang tacelak ni, caliak komen atau apo ni, dari di situ namo. Kadang tak lagi dah. Konyo jin kapirit. Ini nah kira-kira aja urang telanjang lah. Pirit, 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 pirit je. Soyan. Cai. Benda itu lah. Nampak dek urang. Siapa lu? Jan model itu juo. Oh, cau. Ka, ah, ke Jin? Nah. Isi suduk dari kandiang. Isi suduk gadian diang. Bini belako kok belangkuncang. Langsung jawab. Ya. 3.000, 3.000, 4.500. Untuak isi anak gadih andiang. Suduk, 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 suduk. Untuak itam buruak, samo jo kainnyo. Samo mah itu. Batua. Eh, bolin nak alih rancak eh, plastik rancak eh lah baru bantuak ni. Kan dak ka dicoliak isi dalam ninyo ni. Tu baru. Eh, inyo tontu nan tu baru, nan tu baru, masuak ka dalam plastik. Ah, kami promosi ingin mendapat menantu orang anding terpaksa bikin batang sendiri. Anding, oh, jibun. Ini tu kan tukar bahaso tu kau. Oh, jibun. Ah, godok je bahasa Indonesia, gedap. Ado gedap Indonesia, goreng gareng. Ya, gareng Petruk, semar Bagong. Ha, betul. Isi suduk daerah Andiang. Permaisuri dari Belakokok Belangkuncang. Tentu dari Belakokok Belangkuncang deh. Yo. Duduk, ah. Nyo pambaronsang. Basyukur lah amak madeko manjaikin kang, alhamdulillah. Ndak jo kang pakai iko dek je. Ndak golok-golok lupo. Tu campak, campak ka turun. Yo, selimut tobat ni ado. Iyolah, tapi tasipak-sipak yo. Apo-apo. Tibo di jangan, ah, beko lah ka subuah lah ka dingin baru takona. Takona selimut je ko. Ha. Tu. Kadek bantuak-bantuak nak mancubo pulo. Ha. Katiko bapalu ado mas. Iyo. Yo kan ka subuah selimut bapalu. Ya ulang liak, nyo ndak ado sakali main. Iya. Salo ka tinggi main. Ndak sero deh. Dia ulang-ulang salah. Sakali-sakali kau ajuk tulang. Sero kau ulang-ulang. Ado lah dek kau. Nyo barang ciluk nyo sakali. Barang ciluk itu kau aja. Oh, kok dapong kau, kok yang bisa. Kok korek ka, Jin? Buang lu ka, Jin.